thangṭhat in um seh. Tuizan kum malte thuhmaihruai ka run rel ta ding i, mi hngah pah ah ti. Nikum lam kan tlawngkai lai ah khan caan hi ka rak nei dah lo i, hi vek hruainak caan tla hi ka nei thei lo i, tuizan hi ka pi le an rak tlawng hlo i, tuzan hi caan awl ka nei i, kan siamah ci in caan in run pe ka rak okay hlo hli i, tuizan lawng ta hi caan ka co ding ti hi phan um si. Ka lungawi, hmasang par khalah tampi lungawinak ka nei ti kha ka run sim hmaisa duh i. Cun Bible ka run siar mai ding, ka phone i ta hi ka run ring mai ding i. Filipi bung 3 cang 20nak ka run siar ding. Filipi bung 3 cang 20. Ziangahtile kannih cun vancung rammi sinak kan nei. Cuih hmun ihsi a ra dingmi rundamtu Bawipa Jesuh Khrih cu hlawptlo zetin kan hngak a si. A thu thianghlim ka siarmi Pathian in kan zate hrangah thluasuahnak in peksak seh. Amen. Malten himi Hebrai ka run siar sal ding. Hebrai bung 13 cang 14. Ziangahtile hitawkah a hmunmi khuapi kan nei lo i, a ra um lai dingmi khuapi cu kan cuan sawn, kan thlir sawn. Hi ka phone a run thi duk di, ti so. Oh. Hitawk i malte run explain ve ka duhmi cu Judah Christian pawl khan Jerusalem le a sung i thil pawl kha an ngai ringring ti thu kan hmu i, Hebrai cangantu cun hi lei Jerusalem ah hin hngat aw lo ding, hi leilung Jerusalem kan timi ah hin hngat awk lo ding thu kha in sim i, kannih zumtu pawl hrangah cun vanlam Jerusalem thlir i kan um ding hi in sim. Curuangah hi leilung tlun mi pawl cun a suai thei dingmi thilri pawl, a siat theimi ding thilri pawl beisei le i hlawptlo zetin kan thlir i, vanlam thlirnak cang hi mi hriak cun kan thiam ṭheu lo, zumtu ti awpmi pawl khal in. Asinain zumtu Christian, amah zumtu pawl cun kan thlir dingmi sawn cu hi leilung le a sung i thilri pawl hi thlir loin vanlam thlir sawn ding kan si timi kha ka run sim ve duh i. Curuangah hi leilung tlun hi cu pangpar bangin kan nunnak tiangin a ziamral dingmi a si i, keimah khal sehla hi leilung tlun thilri hi it le mamawh le beisei in khi ka thlir, vanlam thlirnak cang hi ka thiam dah lo. Hi leilung tlun i rualdawtnak ti vek pawl cun, khi rual le pi i Pathian thu an zir khi an rual le pi pawl an ṭhangsohnak ding, an ṭhangsoh mi pawl ka hmuh tikah hin khi ka daw i, hi leilung sung i thilri pawl hi ka rak daw si cu maw, ka vun rel thiam ciang ciah lo nain. Hmansehla vanlam thlir sawn ding kan si zia hi a thar in ka thei suak sal i, ka thei sal i, cucu malte in zumtu unau pawl i kan thlir dingmi cu vanlam hi thlir sawn ding kan si timi kha ka run sim fiang thei sisehla, ka simmi Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak sal seh. Amen. Khawm hlannak ka run nei ta ding. In duhdawt i in zaangfahtu Bawipa kan Pathian, tuisun ni khalah Bawipa kan duh le mamawh le kan ṭul poimawhmi tuah in caan kan hmang. Culawng hman si loin Bawipa tuizan caan ṭha caan sunglawi in peksak sal i na hnenah lungawi thu ka lo sim. Tuizan i kan caan kan zir dingmi pawl siseh, a zirhtu saya pawl khal siseh, Bawipa nangin na Thlarau Thianghlim in in umpi in le theihfiang theinak in neihter hram aw tiin na hnenah ka lo dil. Culawng si loin Bawipa kan Athens sung i buainak harsatnak um loin internet lam khal sisehla, nangin in kilkhawi sakin le a karah hnaihnoktu khal um lo dingin na Thlarau Thianghlim in in bawm ih in ṭanpi dingin le a zirtu pawl khal thinlung theihfiang theinak le hmat ngian ṭhat theinak le theihfiang theinak in pe dingin na hnenah ka run lo dil. Kan caan hmuahhmuah na hnenah lo ap in Jesuh Khrih hmingin thla ka cam, Bawipa Pathian. Amen. Amen. Kan caan kha kan saya Ci hnenah ka run ap sal ding. Puite, lungawi, lungawi lawlaw. Puite hi ka fanu nung ti dingin len kan cu lawmam ih nauhak si lo ih fanu nung ti ngaingai ding cu nuam lo te. Thungaithlak in kan kom aw thei ih ka lungawi zet ih Puite hi amah khal ṭhangso nasa ih tuihsin thinlung thup khal nei lem lo in tin zaten in pom, in kom thluh thei ih ka lungawi zet si ti kha ka suanbawl ngaingai mi si ti kha ka rung rel bet ta ding. Tuizan cu a thupi hleice ngaingai ding ih kan zir dingmi kha ziang ruangah ti len tuizan ri cin ihsi cun hmaikar ah khan hivek zir awk um nawn lo ding. Hmaikar ri cin cu mah le group cio ah khan kan lut thlang ding ih khatawk ah minung pahnih in thusimnak, mai group cio ah maw, group pakhat ah minung pahnih pahnih in thusimnak an nei ke ih midang hmuahhmuah khal assignment cu tuah thluh thotho si ding ih sui nui tlang a si ding. Cumi si ruangah khan tuizan ih kan zir dingmi kha ṭha te ih nan theihthiam tengteng a ṭul ih tuizan ih kan zir dingmi cu kan dungkar le kar le sin a hmaisa bik le a voihnihnak Chin grammar si thawkin khami kha ka rung sawr khawm ding ih a hman dan ciah kha ka lo sim ding. Khami a hman dan ka lo simmi ciahciah kha hmaikar ihsin na hmang thawk hngal thlang ding. Kha kha um dan ding a si. Tuizan cu nan theih lo pang um khal a si len, sup aw miah lo in zapi ten zohman hmaisang aw khal um lo ten, ziangtin maw khami cu ti kha zohman sut hreh lo ten nan rung sut dingah khan ka lo sawm duhmi a si. Asilen, Chin grammar ti kha nan cing lai maw? Ok. Chin grammar nan cing lai si len, a thupi bik cu subject, verb le object timi pawl kha si. Subject timi cu thil tuahtu, thureltu, cu lo si len, thuhla kengtu bik maw, thuhla hna bik, thuhla hrampi bik kha kan ti ke. Cumi kha subject si ding ih, culen verb a rung um ding ih, verb timi cu ziang ha a tuah, a ṭong maw, a feh maw, a lam maw, cu lo si len ziang ha a tuah timi kha verb an si. Cuihsin object timi cu tahṭhimnak ah subject in mi a thong a si len a rak tuartu kha, zo ha a thong timi a rak tuartu kha object a rak si. Cuti vekin kan rak theithiam mei ding ih, cuihsin neta tui kan rak zirmi ah kha cun mifim paruk kha kan rak zir ih, mifim paruk timi kha hu, zo ha si timi le zo pawl an um timi pawl a si ding ih, cu ṭheh hnuah what, ziang ha, ziang thu ha si timi pawl kha si ding ih, a pathumnak ah cun why, ziang ruangah himi a um, ziang ruangah hitawk ah a um, ziang ruangah a so a ti timi pawl kha khami si ding ih, a palinak ah cun where, a hmun le ram, cuihsin a tikcu caan kha when kan ti. Cuih ṭheh hnuah neta bik ah how, ziangtin maw a titer dan, ziangtin maw a rel dan, ziangtin maw a nunter dan, ziangtin a nungter, ziangtin umter, khang pawl hmuahhmuah kha how sungah an lut thluh ding. Cumi pawl hmuahhmuah kha tuizan ah a hrampi ihsin kan rung zing khoi, kan rung zing sal leh ding ih, kan sawr khawm ding ih, khami kha Bible study nak kan rak hmang thawk thlang ding. Tawk sin ka rak thawk ding. Okay, keyword hawl dan timi sin kan rak thok ding i hitawk pakhatnak ah keyword timi kha ka vun sim piak ta ding i, keyword timi cu ziang a si ti len Bible bung cang pakhat khat kan siar tikah keyword timi a um ringring. Kan siarmi ca sungah khan keyword a um ringring. Cumi keyword kha ziang ha si timi kan zoh awk si len keyword timi cu bung cang pakhat sung i ṭongfang thupi bik tinak si. Ṭongfang thupi bik, culo len mi thupi bik, culo si len hmin thupi bik maw, ṭongfang thupi bik khami kha keyword kan timi si. Himi bung cang sungah khuimi ṭongfang ha thupi bik, khuimi hmin ha thupi bik timi ṭha tein na hmuh thei a si ahcun khami bung cang kha na theihngilh thei nawn lo ding. A nuam ngaingai Bible bung zoh. Cuti hnuah khan khai ṭongfang thupi bik na hmuh thei a si ahcun a thurel dan ding khal kha nangmah hrangah ol tein na thiam vivo nan ta ding. Curuangah ziangtin so mi khi outline kha zetzet an tuah thei, ziangtin so mi khi thu an sim len a Bible sung ta rori ziangtin so an phorh suak ngah thei kan ti ding. Thil dang ruangah si lo, a keyword an theih ruangah, a keyword kha an vung phorh ngah i, khami kha in vung sim suak tikah anmai idea menmen si nawn loin Bible sung muruh kha rori kha in vung sim suak tikah cun kan zapi tein thazaang kan ngah i Pathian ṭongkam rori kha kan thei ngah tiin kan rak pom ngah theimi khi rak si. Curuangah cu lo i a keyword thei cuang mumal lo i mai duh dan dan i vung lak khawm i mai thazaang ngah zongzong rel timi kha, khami kha pungsan dangah vung cang daih. Curuangah khan tuini kannih kan zir dingmi, kan ke kan pal vivo mi tui, himi course cem tiang kan zir dingmi ziang si ti len keyword timi rori kha phorh suak in Pathian thu kha, amah Pathian thu rori, a ṭongkam rori kan thei ngah ding kha kan zuam dingmi rak si. Cuti hnuah keyword cu ziangtin a um ding ti len subject le verb ah a um tlangpi ṭheu. Keyword na hawl tikah khan a hmaisa bik khui ah na hawl ding ti len subject ah na hawl ding. Cuihsin verb ah na hawl ding. Hiti pahnih ah khan keyword an um tlangpi ṭheu. Cumi ceh hnuah na hmu thei hrih lo a si len, ziang pawl na zoh vivo ding ti len cu, who, what pawl hmuahhmuah kha na ṭhen darh thluh ta ding. Himi ka siar laimi bung cang ah who minung a tel zat, what thu le hla a tel zat, when tikcu caan a tel zat na ṭhen darh thluh. Khami na ṭhen thluh hnuah kha cun khuimi ha a muril bik timi kha na hawl ngah thei ding. Khami kha cu neta len kau ding ka rung sim piak leh ding. Curuangah pakhatnak hi kan hminsin dingmi cu keyword kan ti rero mi cu ziang ha si ti len cu ṭongfang thupi bik. Aw, khami te kha rak hminsin ke. John cakuat, sorry, John Thuthang Ṭha John pumhlum na siar. Thuthang Ṭha John pumhlum na siar i cumi na siar ṭheh ahcun ziang ṭongfang so thupi bik? Tirhthlah pumhlum na vung siar, Tirhthlah cabu a thok sin cem tiang na siar, ziang ṭongfang so thupi bik? Ziang ṭongfang ah ha hi mi hmuahhmuah hi an khaikhawm awk tu? Ziangtin ha, nan theih dan a um pang maw, zaangfah tein vung sim hnik uh. Tirhthlah cabu khi siar thluh bang ta sehla, a keyword bik ah ziang ha tang ke? Khuimi ṭongfang bik ha a zate lak i keyword bik si ding? Thei lo. Ok. Power kan ti thei, culo si len Acts tla kan ti thei, thil ti maw? Khami cangvaihnak timi maw? Khati vek pawl kha, an pali panga hrawng kha kan hril thei dingmi a um ding. Cuti vek kha si. Curuangah keyword timi cu, culen maltakte ka lo sim ta bet duh. Hitawk zawn ah ka ngan tel lo nain keyword timi na hril tikah Bible sung ta ṭongfang rori kha na zohmi i ta rori na lak ding. A dang i ta na vung lak i keyword ah na bet thei lo. Na Bible zoh laimi sung ta rori kha a ṭongfang rori kha na ngan suak ding, khami kha keyword ah na hmang ding. Culoin himi thawn an bang aw pam tiin a bang aw khal kan awih lo. Si an ei zik tikah company bang aw, a tha, amah a si cun bang aw nan a company a dangdang si lawm an ti ṭheu i, kha vek khal kha ngaih a rem lo tio. Curuangah khan, ziang ha si ti len, a ṭongfang rori, Bible sung ta ṭongfang rori kha na la suak i, himi hi ṭongfang thupi bik a si timi kha na vung ret ṭha ding. Cucu tuiṭum ah kan zuam dingmi si. Nan theithiam ke tio, keyword timi nan theithiam maw? A si len, ka rak feh bet ta hrih ding. Cang khat sung i keyword timi kha pahnih ka lo sim ding i, ka lo sim ṭheh ve tein practice kan tuah leh ding. Tu kan zir dingmi cu cang khat vialte lawng nei bang ta awla, ziangtin ha keyword na hawl dan ding. Tahṭhimnak ah, John a tumpi 11 a fate nan vung hawl ta duak ke maw? John a tumpi 11 i ta keyword kha kong lo sut ta duak i, Ok, kan zoh ta hnu ding. Ayo, um ta. John a tumpi 11 a fate 43nak kha si ta maw, Jesuh a ṭap timi kha. Si maw? 35na. 35. 35. Ngana. 35nak. Ok, John a tumpi 11 a fate 35nak ah Jesuh a ṭap timi kha keyword vung hawl ni kue. Cumi ha ṭongfang thupi bik khami cang khat te sungah. Ṭap. Ṭap. Ṭap si. Jesuh si ding. Ziang e? Ṭap ti si ding. Ṭap. Jesuh. Ṭap maw? Ziang ruangah so ṭap nan zum? Jesuh cu subject. Jesuh cu subject a dik rori. Ṭap kha a verb maw? Curuangah keyword cu khuitawk le khuitawk ah an um thei ka lo ti. Subject le verb ah. Subject le verb ah an um thei ka lo ti. Kha khuimi ha keyword? Subject, Jesuh. Jesuh le a ṭap. Jesuh. A ṭap. A pahnih in keyword veve an si maw? Curuangah khan, kha kha hril ciamco ṭul lo kha vek ah kha cun a pahnih khan ṭongfang pakhat veve an si i, curuangah nan vung hril tum kha ka lo thei thiam, nan hril tum kha, nan ziang so keyword nan theih dan a vung lang vivo ding tiin ka ruat i, hinah kan vung zoh ta hnu ding, cang khat te lawng kan nei si ling i ti so keyword kan hawl dan ding ti si len a pakhatnak ah a grammar zoh aw kan ti. A grammar na zoh ding. Culen a keyword kha na hawl, na phorh suak tum ding. Tahṭhimnak ah cang khat fingfing ah cun a sau deuhmi cu, John a tumpi 3 a fate 16 tla kha a sau deuh. Cuti cang khat te lawng si nain a sau deuh. Cumi vek an hung si tikah cun khuimi ha keyword timi kha hawl thiam a ṭul tuk thlang. Hitawkah subject lo len verb ah khan keyword an um ṭheu ding. A pahnihnak ah subject ah keyword a um caan a um ṭheu. Philippi tumpi 1 a fate 1nak kan zoh ta hnik ding. Subject ah keyword a um ṭheu. Philippi tumpi 1 a fate 1nak ah. Khuimi ha subject vung hawl ni ko le, Michael, khuimi ha subject? Ziangnak saw Filipi tumpi. Hi ka nganmi khi na hmu thei maw? Filipi tumpi 1 a fate 1nak ah khuimi ha subject? Paul le Timote. Paul le Timote, Jesuh Khrih. Okay. Filipi khua. Ai, a dang rel awl nawn lo. Subject timi kha vung rel hnik ko le. Paul le Timote. Paul le Timote. Okay. Ziangtin ha khami kha subject kan ti thei dan? San cu Jesuh Khrih i servant. Oh, verb kha kan zoh ding. Verb kan zoh tikah ca kan hnenah ca kan lo kuat a ti. Ca kuattu kha, khami kha subject a si ding i Paul le Timote kha, khami kha subject an si. Curuangah hitawk nan zoh a si len, ca kan lo kuat timi kha keyword ah nan ret thei lo. Himi i keyword cu ziang sawn a si ti len, Paul le Timote kha keyword taktak an si hitawk ah. A lang cuter duhmi kha keyword kha Paul le Timote an si. Kan theithiam maw? Theithiam. Kha nan theihthiam lo len sut vakvak a ṭul, tuizan cu theih lai hlan lo sut awi. Culen hmaikar ri cin cun kan zir aw nawn lo ding ruangah khan zir awk nawn lo ding ti cu si ciah lo nain suimi pha in kha saya pawl in nanmah group sungah khan an lo sim vivo ding. Himi cu keyword ah kan hmang thei, himi cu a hman a theih lo deuh timi pawl kha an lo sim phahphah vivo ding. Ni, sinain tuizan ah khan thiam ding ko in kan hmu zuam ta phot ding, no? Filipi tumpi 1 fate 1 kan zoh tikah ca kan lo kuat ti kha a si tikah khan zoso cakuattu Paul le Timote kha mi thupi bik, hitawk i keyword bik kha an si timi kha kan hmu thei. Cuti hnuah keyword an sinak cu cakuat timi aiin zoha cakuat timi kha rung thupi sawn maw? Khami ruangah khan si. A tumpi 3 a fate 3 ah khan kan zoh ta hnik ding. Filipi tumpi 3 fate 3 khalah. Khuimi ha keyword ding nan zum? Kei ka Chin Standard ah hin a fate 3 hi ngan a lo mi a. A ngan awk lo si len Bible kim lo na rak tiang ti ai si. A dang ah khan na rak zoh pei cu a kim deuh mi na hawl ke. Ziang lo, a tumpi 3 a fate 3 kha kong lo siar sak ding. Annih si loin kanmah sawn hi a dikmi serhtannak a cotu kan si. Ziangahtile Thlarau in Pathian kan bia i kan nunnak cu Khrih Jesuh thawn kan pehzom awknak ruangah lungawinak in a khat. A lenglam i tuahmi parah zianghman rinsannak kan nei lo. Ha, ziang ha si ti len, Paul in serhtannak thu kha a rel duhnak ai hman in ziang ha rel duhmi sawn, annih si loin kanmah hi a ti. Curuangah amah a thupit dan zia, kanmah hi a dikmi sawn kan si ti kha a rel tum ve lomi sawn si. Serhtannak, ziangtin so serh kan tan dan ding ti vek thu lam kha rel tummi si lem lo. A rel thotho ko nain maw, khami kha thupi bik ah a ra lo. Hi ang pawl khi a fate 2nak nan zoh khal a si len a um ding. Annih pawl kha an dik lo, kanmah sawn hi kan dik. Ziate kannih cu a ti, kannih a ti rero. Kanmah a ti, khami kha amah le anmah kha zo an si timi a rel duhnak kha keyword ah khami kha a thupi bik ah kan rak hmu theimi a si. Curuangah voi tampi cu Bible nan siar tikah keyword kha khuitawk ah um ding ti len cu subject ah khan keyword um ding. Ziangtivek caan ah ha keyword tin nan ret thei ti a si len cu a verb ai hman in, a verb kha cu a bawmtu men ah a va cang ding i, a verb ai hman in a subject kha a lang cuter maw, a thupitter khami caan ah khan Voikhat voihnih cu subject ai in verb kha va thupi caan a um. Khati vek ah khan keyword kha subject lamah khan a rak um ti kha kan thei ding. A dang te nan mung ti san ta duh maw? A thei lo kan um pang maw? Ai, siapa. Keyword ti kha ziang ti na ya. English sa ta zang fa ten. Ziang mi e. Khui mi kha. Bible cang sungah khan keyword timi kha ziang mi bik a si ti te hang sa ta zang fa ten. Na ṭong ka thei fiang miah lo a mak ve. Keyword ti kha ziang mi e, a san ziang ti ve English in sa ta zang fa ten. Aw. Keyword timi cu kong lo hmuh sal ding aw. Keyword timi cu bungcang pakhat sung ih ṭongfang thupi bik kha keyword kan ti maw? Ṭongfang thupi bik, san nei bik, cang khat sung ih san nei bik mi kha, khami kha keyword tiah kan ko. Awle, a dang te. Mah hun na thei ngah maw? Okay. Nan thei lo le nan sut uh maw? Tu cu sut a ngah ho ko. Tu zan ih kan zirmi cu a poimawh deuh kan ti kha. Cuihsin a cang len cu khui ah an um ṭheu ti len keyword kha khui ah um ṭheu. Verb ah tla keyword a um thei ṭheu. Cucu kan hmuh zoh ta ning ding, verb ah keyword a rak um. Filipi tumpi 3nak fate 1 kan rak zoh ta ning ding ih, verb ah keyword a um dan cu hitin si. Thunetnak ah a ti. A umzia cu a ṭong kha hmaisa ih a ṭongmi hmuahhmuah kha a khar thlang, tlangkomnak a tuah thlang, conclusion nih kong a chok thlang kha rak si. Thunetnak ih ka sim duhmi cu a ti, u le nau pawl, Bawipa thawn nan pawlkomnak sungah nan lungawi uh. Thunetnak ih a sim duhmi cu pawlkom aw ringring uh ti a sim maw? Si lo, lungawi. Ziang ha a sim duhmi, thunetnak ih a sim duhmi kha. Lungawi uh ti kha. Bawipa thawn. Lungawi uh ti. Lungawi uh ti. Thunet ṭha ten mung siar uh law. Thunetnak ih a sim duhmi kha Bawipa thawn pawlkom aw uh timi maw a sim duh? Si lo, si lo, ka ṭong mal tak ten rak ngai ta hnik ko law. Thunetnak ih a sim duhmi kha Bawipa thawn nan pawlkomnak ah um ringring aw, Bawipa thawn pawlkom ringring aw ti a si maw? Maw nan lungawi uh timi sawn ha si? Nan lungawi uh ti. Nan lungawi uh. Nan lungawi uh timi kha a sim duhmi sawn si. Thunetnak ah Bawipa thawn nan pawlkom, Bawipa thawn pawlkom aw aw a ti lo. Thunetnak ah Bawipa thawn nan pawlkomnak ah lungawi in um aw, nan lungawi uh a ti. Khami kha keyword a run dan kha ziang ha a sentence maw, catluan pumpi in khuitawk ah ha in kawl lutpi timi kha nan zoh ding. A catluan pumpi in khuitawk ah ha in kawl lutpi. Pawlkomnak a thupi lo kan ti lampang si loin, a himi bungcang ah, hitawk bungcang sung vialte ah maw, pawlkomnak a thupi lo ti tla in kan rak ruat pang ke kha ti zawng a si lo. Pawlkomnak a thupi tuk ko nain hitawk cang sung ih a kawl lutnak cu nan lungawi uh timi kha a kawl lutnak sawn rak si. Khatin kan fiang thei maw? A hnuai kha hun, a hnuai ah khan keyword um maw? I cang 2 thlen hlan kha, cang 1 cemnetnak lam kha. Ziang in ha a ti ti len cu, a hmaisa ih nan hnen ih ka rak ngan ciami ngan sal ding cu a poi ka ti lo a ti. Khatawk ah keyword a um hrih lo. Thungai ti ahcun ngansal hman hi nan hrangah a lo humhimtu a si sawn ding. Keyword na hawl duh a si len cu khatawk ah humhimtu timi kha na hawl thei ding. Asinain khuimi thuhla ha a ren, a cang cem tiang kan siar khal a si len, khuimi thuhla ha thupi bik ih a rung rel duhmi nan lungawi uh timi kha, khami kha thupi bik in a rel. Himi thu hi nan hnen ih simsal poi ka ti lo a ti. Lo simsal sehla a ṭha sawn ding, nan lungawi uh timi thu kha ti kha si. Aw, curuangah keyword timi cu a cang len verb ah an um ka lo tinak san maw? Verb ah khan nan lungawi uh. Mitute hmaisatu ahcun keyword kha khui ah kan hmu, subject ah kanmah sawn hi a ti. Kanmah hi, keimah hi a ti. Jesuh in keimah cu a ti vek khan Paul khal in keimah a timi kha a thupimi sawn a si ti kan rak hmu ih, asinain tu a pahnihnak ahcun keyword cu verb ah kan rak hmu thei thotho ti kha kan rak lo hmuh duhmi si. Cuce hnuah a cang len cu object ah um nain object ih um hi cu a mal thei zet. Kan Lai ṭong ahcun object hlir te an bang thluh ṭheu ih, asinain theihthiam ol zet thotho ih, object ah keyword tla rak um thei ve tho. Tahṭhimnak ah Joshua tumpi 2 a fate 1nak ah hitin a rak um. Keyword kan rak hmu thei. Vung siar hnik uh, khatawk ah khan khuimi ha keyword nan zummi? Joshua tumpi 2 a fate 1nak ah. Joshua bung 8nak maw, Sayapa? Joshua bung 2 cang 1. Ka catarmi hi nan hmu thei maw? Hitawk hi kan nganmi pawl hi a lang thei maw? Lang thei. Aw. Ka run siar ding aw. Awle. Joshua bung 2 cang 1. Cule an riahnak Shittim ihsin thlingthlatu pahnih a thup tein Joshua in a thlah ih, "Va feh uhla an ram le an khuapi Jeriko va thlingthla hnik uh," tiah a fial. An feh ih Jeriko khua an thlen tikah hlawhhlangnu Rahab ih inn ah an riak. Aw. Khuimi bik kha keyword si ke? Thlingthlatu pahnih si. Thlingthlatu pahnih. Cumi lo dang seh. Va feh uhla. Jeriko. Thlingthla hnik uh ti. Rahab si ding. Rahab. So Rahab titu kha. Keimah. Lungawi si. Vung rel hnik aw, ziang ruangah so Rahab na tinak san? Object. Si lo ve, rin hmang ih ti awi lo aw. Hitawk hi object a sinak kha ziangtin ha na hmuh dan kha vung sim ta uh le. Rahab ih inn ah an riak ruangah Rahab kha a main point in ka hmu. Dongsongtu. A rak letkhantu. A rak letkhantu. A ṭha, riak timi kha. Riak timi kha thupi bik verb a rak si ih, asinain hitawk a thuanthu a peh vivo kan zoh asile zawi thuanthu a rung thlang ding. Rahab ih thuanthu hlir te rung thlang ding. Riahnak thuhla peh tum lo. Rahab ih thuhla kha a tawkah a rel thokmi kan hmu thei ciah. Phundang kan rel asile Rahab ih hmel theihternak zawn ciah a si. Rahab timi, hlawhhlangnu Rahab timi kha, khami kha in hmel theihter hngal kan hmu thei. Curuangah a keyword taktak cu hitawkah a rak um. Korea zatlan zohtam pawl cu nan thei vivo ding. Himi a scene a vung danglam tikah ziang khuitawkah in thlenpi timi kha a vung peh awk dan te um ṭheu. Cucu tu ah hin hlawhhlangnu Rahab ih inn ah an riak timi kha si ih, Rahab ih thuhla a rung thok zik ciah kha rung si thlang. Curuangah khan Rahab kha keyword a si hi tawkah. Ke khati vekin nan ti thei ahcun zianghman a har um nawn lo ding si kha tio. Cang khat sung i keyword timi kha si khami cu ca saupi si lo. Cang khat vialte i keyword kha khami kha si i a cang len subject ah, a cang len object ah, a cang len verb ah cutin an rak um ṭheu. Ke na kan rak zoh ta neu ding. Ziangin ha, himi hi a keyword a si ti kan fiang theinak dingah ziangin ha in bawmtu ding. A context kan zoh ding. A context na zoh tintein a keyword kha a lo bawm ding. Khuimi ha keyword a si timi kha fiangtein lo theihter ding. Tahṭhimnak ah, Joshua tumpi 2 a fate 1 kan siarmi tla kha ṭha tein na zoh a si len, thlingthlatu pahnih timi tla keyword a si thei, Shittim timi tla keyword a si thei, cuihsin Joshua timi tla keyword a si thei, feh uhla timi tla keyword a si thei, Jericho va thlingthla aw timi tla keyword a si thei. Asinain ziang ruangah ha Rahab timi kha keyword ah kan lak sawn? Ziangin ha in bawmtu ti si len, a dung le a hmai ah khuimi thu saw a pehzomtu bik, khuimi thu ha a rung rel lang vivo mi, a rel peh vivo mi kha khuimi thu bik ha si ti kha kan zoh. Khami in a keyword kha in rak hmuhter. Kan fiang thei maw tiangin context timi kan thei fiang thei maw? Tu ah Filipi a tumpi 3 a fate 4 kan zoh ding i, khami kan zoh mi kha a tlun lam thawn vung zoh hnik awla, khuimi ṭongfang ha thupi bik, khuimi ṭongfang ha a tlun lam thawi a pehzomtu bik ti kha vung zoh hnik aw le, Filipi a tumpi 3 a fate 4 kha na zoh ding i, khuimi ṭongfang bik ha a tlun lam thawi a pehzomtu bik ti na zoh ding. Tuizan cu keimai tuah ciami a ol ka timi bik ber kha ka lo hmuh i nannih hrang cu a har deuh pawl ka lo tan ding i maw? Filipi a tumpi 3 a fate 4 sung i ta ah khan khuimi ṭongfang bik ha a tlun lam thawn pehzom awtu bik. Rinsan. Rinsannak. Amah Paul kha si do. Kei timi si. Ka timi kha si do. Ka cu lenglam tuahmi pawl hi ka zum. A tlun thawi pehpar awknak. Lenglam i tuahmi parah zianghman rinsan ding um lo ruangah khan, tlunlam. A hmaisa. Rinsan. Rinsan. Okay, rinsan timi kha a khaikhawm bik. Rinsan, zola a tlun ah khan ziang ha ti ti len cu a tlunlam thawn pehpar aw in ziang ha kan hmuhmi. Kannih cun Thlarau in Pathian kan bia i kan nunnak cu Khrih Jesuh thawn kan pehzom awknak ruangah lungawinak in a khat a ti. A lenglam tuahmi parah zianghman rinsannak kan nei lo timi kha a ṭong ṭheh ciah a fate pathumnak ah. Rinsan kan nei lo timi a ṭong ṭheh ciah. Culen khawn a fate palinak ihsin ziang thu rung bet hngal. Lenglam kan rinsan lo timi thu kha a rung peh bet hngal. Curuangah khan a tlun le a hnuai pehtu a fate palinak kan siarmi le a tlun a pehzomtu cu rinsan timi si. Khakha context zoh dan a si. A khinah a fate pakhatnak ihsin na siar khal a si len, ziang ha si ti len, lungawi uh a ti. Cuṭheh hnuah a fate pahnihnak ah cun uico pawl kha ralring uh a ti. A fate pathumnak ah annih si loin kanmah sawn hi siaktannak cotu kan si. Thlarau in Pathian kan bia i a ti. Kannih ziang ha kan rinsan timi kha, khami kha rak rel. Cuṭheh hnuah a tumpi 3 a fate 4 ah khan rinsan kan timi kha a dik tawk ke maw, a a hnuai lam thawn te kan zoh hnik ke. A hnuai lam ah te khami rinsan thuhla kha rung rel bet maw? A tlun le a hnuai in khami thuhla an rel bet a si ahcun a context kan kai ngah ngaingai ti ai si ding. A hnuai lam thawn kan zoh ta hnik ke aw. Filipi tumpi 3 a fate 4 kha a hnuai lam thawn te. Cubangtuk a lenglam. Ok, a lenglam rinsannak thu kha rel bet si lo maw ti? Si maw? Si. Si. Lenglam rinsan duh. Kan duh ahcun kan rinsan thei ve ko. Aw. Curuangah. Asinain an rinsan leh lo tinak si kei cu. Asinain kan rinsan lo a ti i lenglam i rinsan dingmi pawl cu hnawmhne ah ka ruat men a ti, Siarawla a ti ko. Hnawmhne tluk ah ka ruat men a ti. Curuangah a rinsanmi sawn cu Jesuh Khrih lawng kha rak si. Khami kha kan zoh ding tikah a tumpi 3 a fate 4nak i ṭongfang thupi bik cu rinsan timi si. Ziang ruangah ti len a tlun lam khalah khami thu a rel i a hnuai lam khalah khami thu a rel. Curuangah rinsan timi kha a context in ziang kan ti thei, keyword a si tiah kan nemhnget thei tak rak si. A va ol ve tiau lo. Ol lo. A tlun lam khal in a rel lomi, a hnuai lam khal in a rel lomi kha cu context, keyword ah nan lak a si len a simpiah dan a har ding. Curuangah khan keyword i tling timi cu ziang thawn a vung sign bet ti len cu a context in an bawm bet. Context kan zoh tikah khan khami kha keyword timi kan theih fiang thei dan rak si. Nanmah te nan tuah ta sin duh maw? Nan tuah sin duh a si len. Aw, leh hnu le ka lo tuah tel leh ding aw, mal tak ten. Himi kan zir thlak thluh ta ding aw. A thoknak le thukharnak a si ahcun what timi, ok, khami cu poimawh hrih lo. Ke, khakha cu cang khat sung i keyword kan hawl maw? Cang khat sung i keyword si. Tu ahcun a dang kan zoh ding. A dang ka lo fehpi tum a ngah maw? Taci. Oi. Pakhat te naw. I khami tekhinnak tu, bung 1 cang 1nak te lawng ti vek si le cu kan theihthiam lo khal le a context zoh dan ah khan kan buai pang, ka buai. Cang 2, cang 3, cang 4 zoh khar khar a ṭul tinak si pei cu tio. Keyword. Keyword dingah maw? Tuah khan Filipi bung 1, cang 1, cang 2, cang 3 kan si tu, cang 4nak kha kan vun zoh tikah, a context kan vun zoh tikah khan, aw, khi cu a nolh sal a si ti vekin kan vun si le cu kha kan nem phet thei tinak si i. Si. Cu ṭheh le ah, cang 1 te lawng ti vek aw si kha kan thiam lo a si le kha, ziang ti so kha vek ah te, ti te kha. Tu kha cang 1 vialte lawng zoh kha si kan zir lai mi maw, cang 1 lawng zoh. Cang 1 na zoh mi kha tahṭhimnak ah a tumpi 1, a fate 1 na zoh. Khrih Jesuh i sal a simi Paul le Timote in Khrih Jesuh thawn a pehzommi Filipi khua i Pathian minung a ummi hnenah le nan kawhhran sungin hruaitu le upa pawl hnenah ca kan lo kuat a ti. Cule keyword ah zo kan lak tum ti len cu, Paul le Timote kha ca kan lo kuat a titu, cakuattu an si ruangah keyword a si tiin kan lak. Cumi cu context a nei lo, anih cu a thoknak si ruangah a tlunlam context zoh ding um lo. Cule a hnuai khalah khan thluasuah a peknak in a cem, a fate 2nak ah khan a thu a cem hngal. Curuangah khan Context dang zoh ding um lo. Khami cu amah a grammar vialte lawng in zoh a ṭul. Context zoh ding a um lo a si len grammar in kan zoh ding. A grammar timi lo len phundang in ka lo sim ta ding i structure an ti maw? Amah a kawh dan ngaingai ahcun structure an ti. Pakhat si, tu cu grammar tin kan rel ke kan theithiam sawn ding i. Tu ah Sam ti vek pawl tla na vung siar a si len Sam kha a tlun le hnuai vung zoh ciamco kha a san a um vak lo. Cuihsin Thufim na siar tikah khal a tlun le hnuai zoh ciamco kha san um vak lo. Cuti vekin context zoh lo dingmi tampi a um, Bible sungah maw, context zoh ṭul lo dingmi tampi um. Asinain cakuat rengreng cu context zoh a ṭul ringring. Cakuat rengreng ah cun a thupi hleice context timi kha. Curuangah khan tui kan zoh laimi tla kha cang khatnak, bung 1 cang 1 cu a vung thok ta rori ah a context vung ti ding kha cu kan duh len cu ziang thu kan vung zoh thei ti len historical context timi a um lai maw? A kau deuhmi kiangkap, amah a ca kiangkap literary context si loin historical context timi tumpi a um. Asilen Paul cu zo so si, Timote thawn ziangtin sawn rak um tlang thei kan ti ding i, cumi kha kan va hawl ciamco ding i, Timote thawn rak um tlang thei dan hi a ngaihnak te kan thei maw? Hitawk ah ziangtin sawn annih pahnih an rak sarawk thei dan, an pahnih in ziangtin sawn ca an rung kuat tlang thei dan. Tua khami kha cu a dunglam thu ti ah khan va cang thlang i ti. Cumi pawl lawng kha, khami pawl kha tuiṭum ah khan kan napin kan feh hrih lo ding. Tuiṭum cu Bible dictionary zoh ṭul lo, Bible concordance zoh ṭul lo, midang i commentary tla va zoh ciamco ṭul loin mah te i Bible study thei ding rori kha kan zuam dan ding kha rak si. Curuangah khan mah te context hawl theimi pawl kha a dika in kan rak hawl vivo ding maw? Koi malte ka run lo sut ta. Awle, awle. Himi mitute kan zohmi Joshua bung 2 cang 1 kha. Khami ah khan context zoh loin khami cang lawng sisehla, keyword hi Rahab si thotho ding sawm, si kem? Rahab kha amah a cang khat te lawng zoh a thei lo. Annih pawl kha cu thuanthu an si. Narrative tiah an ko. Thuanthu rengreng cu cang khat te lawng in zoh thei lo. Cakuat le kabia pawl lawng cang khat te in zoh a thei. Cumi ruangah khan cakuat le kabia pawl lawng kha cang khat tete in ka lo pe ding i, thuanthu ri cin ahcun cang khat te in ka lo pe nawn lo ding. Aw, khati khan nan theithiam ding. Cu a Bible siar dan timi khi mai rin dan dan i rak siar ve mai kha rak si lem lo. Amah a siar dan tete khi a dan dang tete in rak um ṭheh ruangah maw? Te si len kan rak feh hrih ta ding i, nan thei fiang ding tiin ka lo beisei nasa, ka lo beisei sual um pang si len. In rak sut leh maw, bulpak khal in sut thei haw ko himi hi. Culen pakhat te ah cun tuizan ah nan fiang verver lo si hmanah maw? Tui group kan ṭhen i kan zirnak ah khan saya pawl in khami khan lo bawm ringring lai ding. Saya pawl in khami kha nan group sungah an lo bawm ringring lai ding. Hitawk ah a context cu ziangmi ha si. Himi ah keyword kan hawl theimi pawl ziang ha an si timi kha an lo sim ringring ding. Bung cang pakhat hnu pakhat kan feh vivo ding i cumi pha an lo sim vivo ding. Culen khon tu ṭum ah cun thil ti sual kha kan ṭih lo ding. Tu ah thureltu ah tla na cang men ding. Sayapa in a lo sim hlan ah khan nang in na rak rel hmaisa a ṭul thlang. Saya pawl i thurel hlan ah nan rel hmaisa ding thureltu ding pawl kha. Cumi si tikah nan hung rel ding i tuizan i ka lo simmi ring in nan rel ding. Nan rel tikah khan nan rel ṭheh hnu ah khan saya pawl thawn nan sui nui tlang ding. Ka relmi ziang ha bang, keyword ka ṭhelh maw nan ti ding. Cule saya pawl in hitawk hi keyword ah cun himi sawn tla hi a si thei timi pawl kha an lo sim vivo lala ding. Curuangah khan thil ti sual rengreng kha ṭih ding a um lo. Facebook ah hmuah mawi takin nan ngan ṭheu i a taktak len khon nan ngam lo ṭheu i ziang ha si. Facebook parah thil ti sual hi zirnak pakhat a si ti nan ngan ciamco ṭheu i a taktak len hmuah thil ti sual nan ṭih lala khun. Kha ti vek ding si lo. Nan ngan vek khan ṭha tein thil kan ti sualmi hi zirnak karbak an si ti kha nan ngan a si len kha vekin zir men uh ti. Kha ti khan nan thil ti sualmi kha nan pal mai ding, zianghman ṭih ding um lo. Cule hitawkah zohman a dik lo timi tla kan nei lo, a thiam lo timi tla kan nei lo, kan zapi tein kan zir tlang ding kha, khami kha si. Cule thla nasa takin kan cam, hi kannih i sungsang khalin kan cam, nanmah khalin cam ding i subject zir in zir kan si lo i Bible zir zir kan si ruangah nanmah khalin thla nan cam ding i voikhat kan ton awk tin tein a dikmi thutak ka theih ngah theinak dingah, a dikmi ṭongkam ka hmuh fiang theinak dingah ti rori kha thlacamnak thawn nan rak ap awk ṭheu ding kha ka lo cah duh hai. Ke khami te sisehla, tu pakhat tu kan vun zoh ta hrih ding. Thuhlawm timi cu maw, thuhlawm timi cu paragraph sapaih kan ti ke ti. Sahrekio Bible nan hmang a si len cu sapaih, sapaih in a ngan ṭheh ding. Cakuat kha Filipi kha vung zoh awk, tuah cu Filipi hlir te ka lo fehpi ding. Sapaih a um ṭheh ding. Cang khat, cang khat tete in a ngan lo. Sapaih pakhat hnu pakhat in a ngan ṭheh ding. Khami kha thuhlawm pakhat kan ti. Culo a si len bung khat tla kha, bung khat pumhlum tla kha thuhlawm pakhat a si thei. Asinain tuizan ahcun bung khat si loin sapaih pakhat tete in kan rak zoh ta hnik ding. Sapaih pakhat tete in kan rak zoh ding. Sapaih na zoh a si len a pakhatnak ah keyword kha khuitawk ah ha um bik ding ti len catluan hmaisa bik ah keyword a um ṭheu ding. Kha nan hminsin ding. Sapaih nan zoh tip tein catluan hmaisa bik ah keyword a rung lang ṭheu ding. A tlangpi thu rori si. Leilung tlun ca dangdang nan siar khal a si len, cangan thiam pawl i ca nan siar hrimhrim ahcun a hmaisa bik catluan ah khan pathama sentence maw, pathama wajia sungah khan keyword a rung tel ringring ding. Kha kha nan rak ralring cia pei. Tahṭhimnak ah Filipi a tumpi 3 a fate 7 ihsin 11 kha sapaih pakhat si. Filipi a tumpi 3 a fate 7 ihsin 11nak kha sapaih pakhat si. Tuizan cu Filipi pathumnak hlir te kan feh ding. Khami kha sapaih pakhat a si. Sapaih timi nan theithiam lo, zaangfahten sapaih theithiam lo nan um pang maw, ka lo hmuh ta ding. Sapaih thei lo kan um pang maw? Aw, an run hmuh rengreng awla. A va ṭha ve aw. Run hmuh aw. Kan thei vek bang nan thei lo tla kan rak si pang a. Thei mi tla bang aw. In hmuh aw ti ka hmuh ṭheu. Sapaih timi kha ka hmuh hawl ta hnik ding tiah kha ka lo. Hitin nuam tein kan zir ding. Zianghman kei cu tlawng ka rak kai mal ti vekin tla kha phang duh lo ding. Zianghman tlawng kai mal kha len poi lo. Hitawk ahcun zapi te theih dingin kha nuam tein kan rak zir tlang ding. Ka lo hmuh thlang ding i hitawk ah. Okay. Sapaih timi cu hitawk ah hin zoh awla Filipi a tumpi pathumnak ka kau maw? A fate pakhat hitawk ah ihsin a thok ti, a kap ihsin a thok. A fate pahnihnak kha a kap ah um lala maw? A fate pahnihnak khui ah ha um? Um lo, a kap ah um lo. A cem netnak ve maw? Aw, a cem netnak in a va peh. A fate pathumnak khal a cem netnak in va peh lai. Palinak khal a peh lai. Panganak khal a peh lai. Paruknak khal a peh. Cule khuan paruknak ṭheh ah hin pasarihnak peh a theih. Asinain a peh maw? Peh lo. Pasarihnak kha a hnuai ah a bung thla. Cuti si ruangah a fate pakhat ihsin paruknak tiang kha ziang kan ti? Sapaih pakhat. Aw, sapaih pakhat. Culen pasarihnak ihsin 11nak tiang kha ziang kan ti? Sapaih pakhat lala maw? Cuihsin hinah zoh awla. Sahrekio in sapaih lo in ngan thiam lo maw si ti le ngan thiam thotho. Hitawk ah hin zoh aw. Thufim a tumpi pakhat ka rung kau. Thufim tumpi pakhat ka rung kau i a fate pakhatnak hin a um. Hitawk lamah a cem hman cem hrih lo nain a fate pahnihnak hnuai ah thla lala. Cucu hitawk lamah peh a theih nain, tawi tuk lai peh a theih nain, a fate pathumnak ta thla lala, palinak na thla lala, panganak na thla lala. Khami kha ziang an ti? Khami kha cang khat tete na ngan, ziang ruangah ti len ka bia a si, himi kha ka bia a si. A context hawl dan a dang, himi pawl cu context an neih dan a dang. Curuangah khan, anih hitin, hiti zawng ih siar dingin a rung ngan hrimhrim mi kha rak si. Ziang na zoh ding ti si len, cang khat le cang khat kha vung siar kom ciamco ṭul lo. Cang khat amah vialte in thu pakhat a nei ti ai. Asinain tui Filipi kan zohmi cu cang khat amah vialte in thu a nei lo. Ziang thawn a ṭangkawp a ṭul ti len a dang thawn a ṭangkawp a ṭul. Khami in thu pakhat a rung suahter maw, thuhlawm pakhat a rung suak. Kan ngah maw? Khami tiang kan ngah maw? Aw, ngah. A va lungawi um ve. Ngah lo, kei ka lei a sia in a ṭong ka thei lo. Ai, ziang a ha. Leng rak sia ti aw. Zoso leng sia kha? Mawite. Aw, aw. Mawite, nan tute nan thei thei maw? Tun ka thei ciah, mi tui na relmi hmuahhmuah kha ka thei lo. Ai, ha va buai thlak ve. Ka hung lo sim sal. Thuhlawm pakhat sung dan kha. Aw, pakhat ten ka lo sim ning maw? Aw, hi. Filipi a tumpi pathumnak kan kau tikah a fate pakhat hiti sin a thok ih a fate pahnihnak dan ku lo ngai. Yo. Hi hinah a fate pakhatnak na hmu ding ti. Cusin kan zoh a si len cu a fate pahnihnak hitawk ah hin a ngan lo ih, ziang hitawk ah hin a um daih. Hitawk ah a peh theih ruangah a peh vivo lai. A thu hinah hin a peh lai. Cusin a fate palinak ah a peh lai. Cu ṭheh hnuah, kan zoh vivo a si len cu a fate paruknak tiang khat khan a peh. A fate paruknak tiang a peh, ziang ruangah ha a peh ti si len cu sapaih pakhat, thu pakhat a hlawmmi, maw, thu pakhat. Himi fate pakhatnak sin paruknak tiang in thu pakhat lawng an rel ti ai. Thu tampi an rel lo. Ṭongfang hmuahhmuah kha thu dangdang ah va suah ding si lo. Himi pakhat ihsin paruknak tiang kha an ṭangkhawm, thu pakhat lawng an rel ti. Kha kha sapaih ih um dan a si, timi kha kan rak relmi a si. Culen tu ahcun ziang ah kan zoh ding ti si len. Curuangah keyword kan hawl tikah tu sapaih pakhat sung keyword kan hawl ding. Khui ah ha keyword a um timi kan zoh ta hnih ding. Cathluan hmaisa bik ah sapaih pakhat sung ih sentence maw, cathluan hmaisa bik ah kan keyword um ṭheu ding. Kha kha kan vung zoh ta ding le. Filipi tumpi 3 a fate 7 ihsin 11nak ah khuimi ha keyword? Khrih ruang ih sunnak. Khrih. A hnuai lam tiang vung siar awla, culen a tlun ih ta nan rung kir ding, khuimi keyword in nan thei hngal ding. Ziang ha nan hmuhmi um maw? Khrih ti kha kan hmuhmi um. Ziangmi e? Khrih. Khrih. Khrih, Khrih le sunnak. Ok. Khrih ruang ih sunnak. Kha kha vung khaikhawm ta ding. A hnuai lam hmuahhmuah ziang ha a rel? Ziang a rel ti si len, tlawknak le sunnak khami pahnih kha si. Sikhalsehla hlawknak ih ka rak tuahmi timi le hlawknak le sunnak thu kha a rel. A hnuai ta bik tiang, a fate 11nak tiang kha mi thu kha vung rel lan ta ding. Cumi ah Khrih timi cu khuitawk lam tu ah a um, hlawknak tu ah khan a um. Ha, khami kha si. Tu ah khan a fate hi sapaih nan zoh tikah khan a thoknak pekte ih ca pawl kha sentence hmaisa bik kha thupi bik tiin nan rak zoh ringring ṭheu ding. Hi, a fate 12 ihsin 14nak tiang kha vung tuah hnik ko le. A fate 12 ihsin 14nak tiang khuimi ha ṭongfang thupi bik, khuimi ha keyword. 12 ihsin 14. Khuimi si pei. Hello. Ei, in hlosan thluh ual. Ka rak hlo lawk si. Ke, keyword nan hawl ngah zo maw? Hawl ngah zo. Ziangmi ha nan hmuitinmi. Zuam man. Zuam man ti kha kei cu ka la. Zuam man. Okay, kei cu hmuitinmi ka zo. Hmuitinmi. A ṭha tuk. Khuimi hman a sual um lo ho ko maw? Hmuitinmi lo len zuam man pakhat khat nan lak si len a dik thluh thotho. Kha kha si. Tuah nan theithiam thlang si khawi ti aw kha, keyword timi cu kha ti khan si kan hawl ding. Kha ti khan kan hawl rero ding. Himi bung cang sungah cun nor ti hi ka duh zawng a si. Ziangahtile mi kan nor ṭheu. Kan kiangkap tla kan vung nor. Lamzin tla kha leivawr kan nor ti vek lampang kha, kha vek lampang a tel lo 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 hi tawk ah. Mai duh dan dan ih lak ciamco kha si lo. Curuangah khan nor ti thil dang ih va lak ciamco ding a um lo. Hi tawk ah cun ziang ha keyword ti len cu a dik in cun, hmuitin lo len zuam man timi te kha kan hmuh theimi rak si e. Kha ti kha cun nan thiam tuk thlang ding a bang, lungawi um nasa, culen Tu a dang pakhat kan vun zir bet ta hrih ding. Thuhlawm pakhat sung keyword hawl dan, catluan hmaisa bik ah keyword a um ṭheu ding. Okay. Cu lo si len, thukharnak ah a netnak bik ah keyword a um thei thotho. A mak dan zia cu, Semtirnak tumpi 2 fate 1nak sin 4nak na siar a si len, a netnak lamah khan keyword a um sawn. A fate 1nak ah keyword um lo in, a fate 4nak lamah khan keyword a um sawn lo le, a fate 3nak ah khan maw, kha ti vek khan tla um thei thotho. Sinain a tam lo. A hmaisa bik ih ummi kha tampi kha si mei. Culen thuhlawm pakhat timi cu kha sapaih pakhat a si tikah khan sapaih pakhat sungah a nolh tammi bik kha ziang kan ti lala, keyword kan ti. A nolh tammi bik, voi ziangzat kha himi lang minung thu maw rel tam duh maw, ṭongfang thu ha rel tam duh, khuimi deuh ha a rel tam sawn, a nolh tam sawnmi kha kan zoh thiam a ṭul. Tahṭhimnak ah Paul in a rel duhmi kha a rel, ka thupitmi ti kha a langter duh tikah ziang a ti? Lungawi uh, Bawipa thawn nan pehzomnak ah lungawi uh a ti. Ka nolh sal hrih ding a ti. Ṭongfang kha kan nolh tikah ziang ti ai? Kan thupitermi ti. Aw, kan thupitermi kha kan nolh rero kha rak si. Curuangah khan hitawk khalah Baibal bung cang nan siar tinten khuimi ha a nolh tammi ti kha nan zoh ringring tikah khan. Tahṭhimnak ah Filipi tumpi 3 a fate 7 ihsin 11nak ah khan khuimi ha nolh tammi ti. Sunnak le hlawknak. Sunnak, hlawknak, dingfelnak khami pawl kha nan hmu ding. Khrih khami pawl kha nan hmu ding. Kha kha a nolh tammi pawl an si. Cuṭheh hnuah mitute ta nan zohmi kha a fate 12 ihsin 14 tiang nan zoh khal a si le ziang thotho nan hmu ding. Ka zuammi, ka tlannak, ka normi, aw, ka hmuitinmi, ka thlen duhnak cu timi pawl kha nan hmu rero ding. Khami pawl kha a lang cu hngalh mei. Curuangah ṭongfang thupi bik kha, khami pawl kha keyword kan timi si. Culen pakhat te ka lo khilai ta ding i bonus ka lo pe ding i, ziang ha si ti len keyword timi cu maw a cang len thil dang ti si loin nangmah tein Baibal na siar i ṭongfang pakhat kha na thinlung ah danglam zetin a cam lo le na thinlung a lo khoih. Aw, na thinlung a lo khoih lo le na thinlung ah a cam. Cumi kha keyword ah na ret thei thotho. A nolh tammi tla si lo men ding. Cuihsin subject tla si lo men ding, verb ah tla si lo men ding i, cuihsi khan context ah tla khan a mal zet tla si men ding, context vung zoh tik khalah a lang tuk lem lo tla si men ding. Asinain na thinlung a lo khoih tlat khami bung cang na siar tinten khami thinlung te kha, khami ṭongfang te kha na thinlung ah a cam ringring. Cumi cu na hrangah keyword pakhat a rak si ve. Nangmah i nunnak i lo pawlkomtu ding keyword a si. Curuangah khan khami tla kha kan rak ret thei. Sinain khami pakhat te lawng kha lungah na la lo ding, khami pakhat te lawng na ret lo ding. A caah khuimi ha keyword ngaingai timi kha na hawl ve tho a ṭul maw? Ke silen, ṭongfang a sim thiangmi bi. Aw. A si le cu paragraph pakhat ah hin keyword hi pakhat hnak i tam hi a um thei ke maw? Um thei. Tu tla keyword pathum ka lo hawlter ding. Tuizan ihsin nan assignment tuah dingmi cu keyword pathum si ding. Paragraph pakhat ka lo pe ding i keyword pathum nan hawl ding. Kan dik lo khal le poi lo tinak si pei cu tiah si pa. Dik dingin na tuah ding. Aw, si e, dik dingin cu kan tuah ding i kan dik pang lo le kha. Hitin pante ti, mante ziang lo si. Tu cu dik le dik lo timi kha a thupi bik si lo. Ziang sawn a thupi ti si len, keyword in na retmi kha a keyword ngaingai thei maw ti kha thupi. Ziang a ti len, keyword timi cu ziang a si ti len, na siarmi bung cang sullam neitertu, a dik ve umtertu ding ṭongfang kha si. Curuangah na hrilmi ṭongfang khan nangmai duhzawng tla si men thei nain, asinain na siarmi bung cang kha a dik ve neiter maw? Kha kha thupi. Aw, curuangah khan keyword timi cu khami lam in kha kan tah ding. Kanmai lam i kan nunnak ah maw, a thupi tuk ti vek lam kha, khami lampang kha si hrih lo in maw, khami lampang cu neta lam ah kan ra leh ding. Tu cu tahṭhimnak ah sunnak hlawknak timi kha keyword ah ka ret ding. Culen Filipi tumpi 3 a fate 7 ihsin 11nak ka siar tikah khami in himi Filipi ka siarmi kha san a neiter maw? Ziangtluk in ha theihfiangnak i pek thei? Filipi bung 3 cang 7 ihsin cang 11nak kha i theihfiangter ngaingai maw khami ṭongfang khan? Aw, na hrangah a lo theihfiangtertu ṭongkam a si ding kha thupi zet. Ke khami tiang kan fiang maw? Neta bik himi te tang. Himi pakhat te ka lo sim ding um lai. Khami tiang kan fiang thei maw? Aw, kan fiang thei, Sapa. Awle. Lily Biak te an fiang thei maw, Lily Biak? Aw, ka fiang, Sapa. Awle, Neite tlai. Nisui te na fiang thei maw, Nisui kha? Ngakem. Okay, okay. Na lu na su ngah ding ka ti, okay. Nan ziang maw ti nan harsatnak um pang a si le nung su tu maw? Culen nan group sungah khan discussion nan tuah ringring thei thlang ding. Nan group sungah khan discussion kha nan tuah ringring ding i, saya sayama pawl in lo bawm ringring ding. Zohman kha tawkah thiam lo ti um lo. Saya sayama pawl thawn rel khawm ringring ding kha rak si. Kha kha si kan i Mirang casiar pawl hnenah Bible study dan va sim cu a dan dang. Ziang ruangah tile annih cu concordance an nei, dictionary an nei. Cu sin introduction cabu ṭha ṭha pawl an nei thluh, commentary ṭha ṭha pawl an nei thluh, Greek pawl, Hebrew pawl va zoh theinak khal an nei thluh. Curuangah Mirang casiar pawl hrang i Bible study kan mung zoh tikah cun, kan mung zirh tikah cun phun dangin a va zirh aw theih. Asinan kannih Laimi vek, Africa lam i hmun hrekkhat vek pawl, kannih pawl hrangah Bible study kan zirh awk tikah dictionary va zoh aw ti ding kha um nawn lo. Commentary va zoh aw ti ding kha um mal tuk. Cumi si tikah khan ziang ha ṭul ti len kanmah te rori in a ṭik ve a rung suah thei lai hlan lo tiang kha kan khelh nget ngo a ṭul. Kan coih rero a ṭul. Curuangah khan kannih Laimi hrangah cun thinsau zetin Bible zir, Bible zoh kha a har cuangnak san si. Tu kanmah Laimi hrang i himi lo zirh dingah hin ka tim ka tuah tikah, kanmah Laimi hrang i zirh ding ka tim ka tuah tikah, ziang ha ka ti ti len cu, ka Bible dictionary pawl, ka Bible commentary pawl hmuahhmuah a zapi tein a dangah ka ret i, keimah te rori in ka tuah i a cang thei ngaingai kem timi kha nasa takin ka san ta. Bible dictionary zoh lo, Bible commentary zoh lo, ziang dang hman zoh lo riai in Bible study hi a theih ngaingai kem, a cang thei ngaingai kem timi kha ka zoh ciamco i, curuangah Chin grammar sin ka thok i, cuihsin cumi kha tuizan ah khan kan theihthiam dingah maw thupi zetmi ka rak si. Asilen, khami tiang nan fiang maw? Kan feh bet ngam ke maw? Kan fiang asilen, himi ka lo hmuh ta ding aw. Tu ah cun hitin ka ngan, keyword, himi hi present tu, thureltu ding i cangan dan ding ciahciah maw? Tu hmaikar ah khan thureltu minung pahnih nan um ding. Khakha a bungcang bungcang in kan lo pe, himi bungcang kha nangmah i rel ding, himi bungcang nangmah i rel ding timi kha kan lo pe hai thluh ding i maw? Sema ziang lo na pe hrih maw? Group pawl kha kan pe hrih maw, Sema? Aw, ka kuat ṭheh zo. Kuat ṭheh zo si ahcun kha, khanah nan rak zoh thei thlang ding. Curuangah hmaikar i caan neitu ding, thureltu ding kha nanmah tein himi vekin nan rak tuah ding. Cule kar lei caan neitu ding khal khan, thureltu ding khan himi vek thotho nan tuah ding maw? Himi kha nan ziang lo ah um, zarh linak hnuai ah khan himi kha nan download thei maw? Nanmah tein nan zoh dingah. Hitin nan ngan ding, pakhatnak ah keyword practice nan ti ding. Cuihsin na hmin na ngan ding. Cuṭheh hnuah Bible bungcang kha na ngan ding i, a himi a thu hi cu na ngan duh le na ngan thei, na ngan duh lo kha len poi lo maw? Phone in nan ngan ding si len cu a har deuh ding ruangah khan hi vek kha A thu kha cu ngan thluh tiangtiang a ṭul lo. A bung cang lawng te nan tar tiangtiang nu. Filipi tumpi 3 a fate 12 sin 16 ka study ding tu. Khami ta keyword ka rung rel ding. Keyword ka rel hlanah ziang ka rel hmaisa bik ding ti si len cu ka hawl dan ka rel ta ding. Tu ah vung zoh hnik ta uhla hi tawkah. Who ka zoh. Who ah khan zozo pawl ka hmu ti len ka timi kha Paul a si. Tulen Jesuh ka hmu. Tulen u le nau pawl timi ṭongfang ka hmu. Himi pawl kha who ah an rak tel. Hi Filipi a tumpi 3 a fate 12 sin 16nak maw? Hiti ka ti tikah ka thlen hi ka timi kha nan hmu ding. Yo, hinah ka timi nan hmu ding. Ka thlen tumnak hmun ka thleng zo hi ka tinak a si lo, ka ti a ti lala. Cumi pawl hmuahhmuah kha cun Jesuh Khrih dah hin nan hmu lala ding, Khrih Jesuh. Cuihsin ka u le ka nau pawl timi kha u le nau pawl kha nan hmu lala ding ah. Cuihsin a dang midang an um nawn maw ti len um nawn lo, midang um nawn lo. Khami si tuah ruah khan himi pathum te kha ka rak hrilnak san si. Khami kha who hinah i ta kha ka hril. A pahnihnak ah what kha ka hril. Hinah i hmuitin timi kha ka la. Khuiah hmuitin timi um ti len cu. Ok. Hinah pakhatnak ah ti. Ka tumnak timi kha tawkah um tumnak. Ka famkim zuam man, hi tawkah hi zuam man ka la ti hi dah. Zuam man, cuihsin hmuitin, cuihsin pitling timi pathum te kha ka la. Zuam man timi kha cang khatnak sungah hi, cang khatnak hi ta kha tlar khatnak ah keyword kan hmu hngal. Culole tumnak timi a um ke cu ti, tlar khatnak hi ta kan lak ngaingai ding a si len, a ṭongfang ti cia hi. Hiti ka ti tikah ka thlen tumnak a ti. Khami kha hmuitin ti tlan a hnuai lamah a rung rel sal ka kha si. Cuihsin what ṭheh hnuah pitling timi kha nah hin kan hmuh theimi si. Khati khan khuimi ha ṭongfang thupi timi khan zoh thlang. Verb pawl maw, hi cu verb pawl si. Verb le ziang kan ti, noun vek cun si ko nain what, ziang ha, ziang thu maw, hmuitin thu, tumtah thu, zuam man thu, pitling thu, khami pawl kha tawk kan hmuh dingmi pawl an si. Cu ṭheh hnuah why, ziang ruangah ha Paul in hitawkah ziang ruangah timi a relmi um maw? Um e. Hiti ka ti tikah ka thlen tumnak hmun ka thleng zo tinak a si lo, ka famkim zo ti khal ka ti lo. Khrih Jesuh in amah ih hrangah i kai ngah zo ruangah, Khrih Jesuh in amah ih hrangah i kaih ngah zo ruangah tuah tlan zuam awknak ah ka telnak san si a ti. Zuam awknak ah thungai thlak ih ka ṭannak san a si. Amah ih hrangih i kaih ngah zo ruangah a ti hi. Khrih in i kaih ngah zo ruangah na ka ngan sal maw? Why? Why timi cu ruangah timi a um maw ka lo ti a. Ruangah timi a um kha kha kan hmu thei. Cu ṭheh hnuah ziang ka hmu thei lala ti si len. Where, khuitawk ah Khrih Jesuh sung ihsin kumkhua nung dingih in kawhnak ti. Khrih Jesuh sung ihsin timi kha khuitawk ah Khrih Jesuh sungah. Aw. Cuihsin when, ziang tikah, cuih hlan sung cu timi te kha hi fate 16nak ah cuih hlan sung cu timi te um, tuini tiang timi a um. Khami kha tikcu caan relnak. Cuihsin how, ziangtin maw in fialmi hitawk ah, ziangtin maw in titer, ziangtin ha rel, tlan zuam tiin a rel. Ka tlan a ti, ka nor a ti, ka feh a ti. Khami kha. Kha kha pahnih pathum lai tla lak a theih ko. A tlun lam ih ta, ka tlan rero timi pawl le a hnuai lam ih ta, hiti vekin kan thlun timi pawl kha maw? Hmai lamah feh tlang ti vek pawl kha, khami pawl kha an si. Cuih si cun ziang ka tuah thlang ding, khami ka hawl ih, khami ka hawl thluh hnuah, ka hawl ṭheh hnuah keyword ka hril ding, himi sung ih lak ih ta. What sung ih ta ka hril ding. What ah khan paruk lai, pasarih lai ka nei khal a si len, pathum te lawng keyword ka hril ngah. Cumi ai tam hril ngah lo. Ziang ka hril ding, hmuitin, zuamman, pitling timi kha keyword ka hrilmi si. Ziang ruangah hmuitin ka hril timi ka rak sim fiang ding. Himi hi a nolh tam bikmi, a nolh tammi pakhat a si ih, tlunah ṭongfang dang, tumtah hmailam kawhnak timi pawl a khaikhawm thluh. Hmuitin timi in, hmuitin timi kha voi hnih maw, voi thum si maw, a nolh. A nolh tam ih tlunah ziang um bet lai ti len. Tumtah timi khal hmuitin thawn a bang aw. Hmailam ah timi khal hmuitin thawn a bang aw. Kawhnak timi khal hmuitin thawn a bang aw. Curuangah ṭongfang tampi khaikhawmtu rak si. A pahnihnak ah zuamman timi ziang ruangah ka hril. Zuamman ka hrilnak san cu zuamnak ṭongkam a hmang tam tuk Paul in. Zuam awknak ṭongkam a hmang tam tuk. Curuangah zuamman timi ṭong, hitawk bungcang sungah cun zuam timi kha ṭongfang thupi zet a si. Tlan, nor, dawh, feh tlang timi pawl kha zuam timi thawn a vung bang awk thluh, a khaikhawm aw thei thluh. Cuce hnuah pathumnak ah pitling timi ka hril, ziang ruangah so pitling ka hril timi si len cu, cang 15 ihsin cang 16 tiang khi pitling thu rori a rel, pitling timi umdan zia a rel. Curuangah cang hnih rori pitling timi thu a rel ruangah a rel thupi ti ai si. Pitlinnak timi kha Paul in a ngai thupi ti ai. Cang hnih rori khami thu a rel. Aw, khati khan kan ti ding. Cuih si cun ka thurel kha ka ṭheh. Khalen, ka thurel ka ṭheh hnuah zo in ha rung rel bet ding ti len cu kan class dangdang pawl in keyword an rak hawlmi, midang ta an hawlmi thawn a bang aw maw? In khaikhawmpi ding. Kan saya pawl in in suinuipi ding. Hitawkah hmuitin timi hi keyword ah na ret ih, voi ziangzat ha ngaingai ha a nolh kan rak zoh hnik ke cu an ti ding ih, a nolh zat an vung zoh sal ding ih, a thupi zat in zohpi sal ding ih, culen a dangte hi ai thupi deuh um maw ti tla in mu thlirpi ding ih kan saya pawl in khavek len thinheng aw in miah lo. Khami kha si ding ih, cucu kanmah kan rak tuahmi ihsin saya pawl in in rak bawm bualbo ding kha tiin kan rak tuahpi ding. Kha kha suinui dan ding rak si. Hmaikar ri cin ihsin khatiin minung pahnih in an thok thlang ding. Khami cate kha nan zohṭhim duh pangah tiin, tui zarh linak hnuai ah khan maw, zarh linak assignment lakah khan a um ding. Khami te kha nan vung download thei maw? Culen thu nan rel tikah khan nan aw a fiang maw fiang lo ti tla kan rak zoh phah ding. Ziangahtile public speaking timi sermon kha kan cem phah ding. Himi ah khan sermon kha a cem aw vivo phah ding ruangah khan, ti vek te a tam tuk maw? Ti vek tla kan lo zoh ke, cuihsin a ṭongfang te a rel fiang maw? A aw thluk dan a dik maw? Ti vek tla kan lo zoh phah ti thei ding. Culen saya pawl in hmat an lo pe lo ding. Hmat an lo pe lo ding, ziang sawn an lo pe ding ti len cu. Hmat an lo pe lo ding, an lo pek dingmi cu pakhatnak ah a thiam bik pawl kha E an lo pe ding, E. E timi cu excellence ti ai si. A thiam bik, a rel ṭha bik pawl kha E an lo pe ding. A pahnihnak ah khan a thiam ve nasa, a thiam ve nasa an lo timi kha ziang an lo pe ding ti len cu V an lo pe ding, V. Keimah hmin vek hi V. Khami kha cu very good ti ai si. Very good timi an lo pe ding. A pathumnak ah a ṭha tawk pam si, a tuahmi cu hmansehla thiam lutuk cu si lo nain a ṭha tawk pam ko an lo timi um ding. Khami pawl kha G an lo pe ding. Good ti ai, G. Cuṭheh hnuah, maltakte hi cu a ṭul sam deuh, hmai thla len cu hi ai ṭhan a rung tuah a ṭul ding kan timi pawl kha N an lo pe ding. N cu need ti ai si, a ṭul sam deuh lai ti ai. Ke, khami kha hmat ngaingai si loin evaluation tuah dan ding lawng si. Evaluation lawng kan lo tuah ding, hmat kan lo pe lo ding. Hmat a um lo, tui ṭum ah khan, tui hmat ka lo pekmi pawl khal kha evaluation hrang vialte lawng si. Assignment ah khan hmat ṭha ti vek nan hmu ding ih maw? Kha kha hmat ngaingai si lo khang pawl kha score pungsan in point kan ti ke cu ti, point na khawl rero. Kha kha khami pawl kha si. Khami point na khawl tam thei ding kha thupi tuk ruangah khan, point tete na khawl phah ding assignment tin tein. Cumi cu sehla, tuizan ih assignment tuah dan ding kha ka lo hmuh sal lala ta ding voikhat tein, tuizan cu group dang kan ṭhen nawn lo ding ih, himi te kha ka lo hmuh ta ding ih. Ok, hinah kan rak zoh ta pei. Aw. Himi kha nan ca si ih, himi te kha vung zoh ta uh. Aw, fiang tengteng a ṭul. Culole Siama Sangte buai tuk pang ding, nan fiang lo pang len. Hinah khan zarh linak kha tuizan maw, tuizan nan tuah dingmi si khan vung zoh ta uh le. Hitawkah Kolosa 1:15 ihsin 18 keyword pathum ngan aw timi kha zate tuah ding si. Himi kha zate tuah ding. Kolosa 1:19 ihsin 20nak keyword pathum ngan aw timi kha zate tuah ding si. Curuangah kan zate in tuah ding pahnih kan nei ti ai. Zate tuah dingmi pahnih a um. Maw? Himi kha na va siar ding keyword pathum na ngan ding. Himi na va siar ding keyword pathum na ngan ding. Zate tuah dingmi pahnih a um. Khami te kha na cing ding. Cuti hnuah Kolosa 1:15 ihsin 18 thureltu ih caapnak timi kha na hmu ding. Thureltu ih caapnak cu ziang a si ti len, hmaikar ih thureltu dingin ca kha a rak ngan ding ih a ca nganmi kha hitawkah in rak ap cia ding. Culen khon tlawngkai ni li hlan tengteng ah in ap thluh ding ih tlawngkai ni nga zan ah cun saya pawl in an rak siar cia ding a ca apmi kha. An rak siar cia ding ih saya pawl in kanmah le group ah khan kan rel tikah khan, siar cop si loin siar cia tein kan lo relpi ding. Cule hitawkah a tumpi pakhat a fate 19 ihsin 20nak a reltu ding khal in hitawkah khan a rak ap ve lala ding. Himi aptu ding khan tuah Group A nak ah minung pakhat in Kolosa 1 kha hitawk kha a rung ap ding ih, Group B khal in a ap ding ih, Group C khal in ap ding ih, Group D khal in ap ding ih, E khal in ap ding ih, F khal in ap ding. Hitawk ah khan group hmuahhmuah in ap thluh ding. Group zapi tein si lo maw, thureltu ding vialte lawng in. Thureltu ding timi kha nan thei maw? Zaha thureltu ding. Thei lo. Kan thei thiam maw? Thei thiam, kanmah pawl. Zo e? Kanmah pawl tinak pawl te, thureltu ding kha, caan te nan khiah, caan te nan khiahmi kha. So, group tete caan kan lo khiahmi te kha, ta aw, siama ih leng si ka bu suai ta duak bu. Hmaikar thureltu ding kha nan thei aw maw? Thei aw. Group A, zoha hmaikar thureltu ding, Group A, minung pahnih, Group A si minung pahnih thureltu ding um, zoha si. Keimah le Mawite. Aw, Sungte le Mawite maw? B ihsin. Siama Sangte na rung auh mei kem? Keimah bang, ka tel a bang keimah. Memen le Vante. Aw, Memen le Vante, Group B ihsin, Group C ihsin. Kilte le Salai Laldinglian. Si lo, si lo. Tingmawi. Tingsinmawi, Tingsinmawi le Sanghlaicuai, Group C ihsin a si ding ih, cule Group D, Group D ihsi khan kha Gigi le Hniangte a si ding. Cule Group E ihsi khan Gloria, Biakthleikim le Maima Din an si ding. Group pawl kha tuizan ah khan update mi kha an rung post thar kha aw. Khami kha nan rak zoh ding aw. Update lo mi te nan zoh len kan buai thluh ding. Update mi te kha nan rak zoh ta ding aw. Siama nung update tu zong. Cu hmuah cu tuizan ah kan zir ding mi sisehla nan hmaikar cun mah le group sungah kan tong aw thlang ding. Lungawi um zet nasa, cak um nasa i practical hlir tein, practical hlir tein zarh riat sung kan rak feh ta hrih ding. Zarh riat sung. Cun ah nan zapi tein thurel caan nan co thluh ding. Thurel caan co lo zohman um lo ding. Voi hnih co bik bik tla kan. Voi hnih hlir si lo, voi hnih a co te hi. Voi hnih hlir te si kha cu block B maw? Block B hrang thawn ka rak ngan ciam ruangah block A hrang vialte ah khan voi khat, block B ah voi khat nan co ding, block C ah voi khat nan co lala ding, block D ah voi khat nan co lala ding i a zapi tein voi 10 thu nan rel ding. Voi 10 thu nan rel ding a zapi tein. Ke cu hmuah cu sehla thusut duh nan nei pang maw? Tuiṭum i kan zir dan in cu practical rori si ding. Thusut duh nan nei pang maw? Aw. Keimah ka ra lut cia, ka ra lut cia i kha. Ka ra lo sut cih. Khami thu rel ning timi kha ziangtivek, ziangtivek.